No tere! Uks oli lukus, jah? Ei, ma olin seal väljapool, käisin. Siis sa paned ukse lukku, jah? No, sul kohe jälle kaamera näpus kohe. Jälle? Nüüd ta ongi mul näpus. No, tere. No kuidas sul läinud on siis? Näed. Vaata, me näeme ilusama taldriku siis või? Vorstitaldriku peale. Vorstitaldriku peale ei kõlba panna küll. Tead sa, minul viimasel ajal ei käi nõud üldse enam käib, tead, üks kauss ja... Logiseb jah teine. Logiseb. Ongi juba väga hästi. Su prillid. Siis me sööme vist enne ja siis hakkame. Sööme jah, selle, ootad, koht tõmbab veel natuke. Ja. Või tahad midagi soolast ka saada, ei taha? Ei, mul jah nagu... Vorsti ja suitsukala. Pärast siis sööme nagu päris toitu. Praegu natuke näksime. Lillepäed ka. Need ikka ilus oleks. No ja ilus. Sa oleks pead vanaema ära meikima kõik. Jaa. Või kui uhke album juba. Jaa. Seal on siis sinu tehtud pildid. Võta see, vaata seal on veel see. See on ka veel. Õigus, ma mõtlen, miks ta nii udune. No jumal, fotoaparaat käes ja... Kõik sinu tehtud pildid, kus siis mina valisin välja mõned parimad või mõned, mille kohta ma küsida tahaksin. Et mida sa siin teinud oled või kuidas sa teinud oled, sina siis fotograafina. See on peeglist tehtud. See on peeglist tehtud. See on peeglist tehtud. Ise tegid endast. Ise tegin endast peeglist, jah. Just. Kas sa tegid siis sellepärast, et lihtsalt tahtsid endast pilti saada? Tahtsin näha kindlasti, sellepärast tegingi. Ja need on juba tehtud Kostirannas. Ja see koht, siin oli aken ja siin oli ka aken. Ja see koht oli see, kus terve küla lapsed, no sealt naabrites käis üks igavene, see, meil öeldi Ukradina, see mäng, et mina prii tead. Jumal, see ja siia muru peale, ühesõnaga õue peale, rohi ei saanud niimoodi kasvada, seda pidi niitma. See oli niimoodi ära joostud ja trambitud kogu aeg. No, ja siis tehti niisukanest peetuse mäng, et jumal, see käis iga päev või siis mängiti palli või siis oli ja see kõik siia vastu seina. Jooksid tead nii, et siin ei olnud üldse mõtet, rohi ei kasvanud siin. Vahest, kui mõne suurema tuti lammas võttis ära, aga seda ei mäleta mina, et siin oleks niidetud maa seda õue pealset, sest sinna ei jõudnud rohi kasvada. Alumisel pildil, kus on Elsa ja Liivi ja vanaema, et seal on kindlasti niimoodi, et inimesed on näinud, et sa teed pilti. Ei, no ma olen nad jah ritta pannud siia. Aga miks sa arvad, et sa tegid selliseid pilte? Tead, mul oli aparaat käes ja siis, kes mul ette sattus, siis... Aga sa ootasid siis kuidagi seda hetke, et millal teha seda pilti või? No ei, seda ma ei oodanud, see on kõik nii eksprompt tehtud. Et inimene oli ja need koer ka. Kas inimesed tahtsid, et sa neist pilti teeks? Ei, või sa ikkagi täitsa ise otsustasid? Ei, eks no üks oli nõus selle pildiga ja
ja et keegi ei ajanud vastu, et ära nüüd tee minust. Ainukene, kes alati vastu, üks inimene oli, see oli Mati vanaema. Tema ei tahtnud, temast pilti tehakse. Ühe korra, ma ei tea, isegi mul on see pilt kusagil olemas. Võttis lessakala oli käes, siis pani lessakala niimoodi põse ette, et tead, et ära ei pildistaks. No siin on vanaema sünnipäev, mis sul on 23. oktoobril, temal oli 21. oktoobril sünnipäev. No sombune all aega, seal oktoobrikuus on sünnipäev, aga need pildi peale jäi ilusti. Kas nad siis, sul oli ikkagi endal kogu aeg kaamera kaasas või nad kas ka inimesed küsisid, et palun tee must pilti? Ei, mul oli ikka, olid see keegi õues või kambas, ma läksin toast, võtsin selle aparaadi ja need on smeenaga tehtud muuseas. Nelle ajal mul muud ei olnud, need on smeenaga tehtud pildid kõik. Et niimoodi, kui sa isegi kodus nägid, et keegi on õues, siis võtsid kaamera? Ei, mitte alati. Aga niimoodi vahest? Jah, vahel jah, siis sai seda tehtud. Vaata seal peal, seal korvi peal on üks luup kilev sees. Minu arvates on need kaks kõige paremat portreed üldse nende. See ka või? Jah. No ta on kvaliteedilt hea, jah. Jah. No see on Mati siin muidugi. Ühesõnaga, need olid kartuli võtmised algud siis. Kartulivõtut on ka väga palju pilte. Ja. Et sina, kas sind pandi fotograafiks, et tööd ei pidanud tegema? Ei, seda ei olnud küll. Et sellest matustest on tehtud tavalisi matusepilte, aga siis üks pilt on jah selline, kus sa oled teinud lapsest, jah. Väiksest valges riides lapsest. Et sa ikkagi oskasid leida neid väikseid detaile. Et ei teinud nagu sellist pilti. Ei, ma ei otsinud mingit detaile kindlasti. Ma tegin nii, nagu ette tuli. Et niiviisi, et ma nüüd mingit kompositsiooni tahtsin välja mõelda, ei seda ei olnud. Hästi mitme rulli peal oli sattunud niimoodi topeltsärisid. Ja näed, topelt jah läinud. Just. Seal on ka niimoodi, et üldpilt või see, mis sirgelt on selline natukene tõsisem pilt. Ja teine on juba läinud juba teistsuguseks näod peal. Just, et see, mis natukene viltu on, seal on väga rõõmsad näod. Või siis vaata allpool pildi peal on näha, et nad on nagu üksteise otsas ka niimoodi. Aga see on nii lahedalt, et see oli pulmapilt. Ja siis on niimoodi, et vist peigmehe pildile on natukene siis pruudi kleidist läinud. Nad on niimoodi lahedalt üle üksteise läinud. Aga ega need ei olnud ju ka ometigi tahtlikud, et nad niimoodi üksteise otsa läksid. Ja kogemata, ja. Aga kas need pildid olid sinu meelest nagu nahka läinud või sa need ikkagi ka ilmutasid ära? Ei, nahka olid läinud. Ei terve rulli ilmutasid ära muidugi jah, selle filmi. Aga ega ma siis pildiks ei teinud, mis sellest olid. No näed, siin on nüüd on see maja ots, kus ma rääkisin, kus me siia Ukrainat mängisime. Seal olid vist külamutid, nagu sul endal kirjas olid. Ja külamutid, jah. Aga miks sa siis, kas sa mäletad, et miks sa võib-olla nad ajasid sinna niimoodi? Oi, ei, seda ma ei. Mul oli jälle aparaat käes ja mutid olid seal ja siis ma pange ritta, ma teen pildi teist. Ja igaüks tahtis siis pilti saada endast. Et ega siis nii ei olnud, et ma tegin see klõpsu ära ja jäi. Ei, siis küsiti veel teinekord, kui ei polnud andnud. Aga kas sa siis mingisuguse raha küsisid ka selle eest? Ei küsinud me selle eest raha midagi, sellepärast kui mõni vahest andis mõne kopika, aga mingit raha ei küsinud. Aga kui me seal tehnikumi ajal käisime pilti tegemas, siis need olid ikka küll väikse raha eest, sest me korjasime seda raha lõpuekskursiooniks. Et saaks lõpetamisel ekskursiooni teha ja meil oli päris palju seda raha. Ja see oli kõik see piltide müümisest. Ja jälle äri. Aga nende külamutidega, ega siis nendega ma seal raha ei küsinud nendest.
no siin on jälle untsu läinud pilt. aga seda oli päris palju näha, et pildid, kus sina olid peal, olid kvaliteedilt kindlasti nõrgemad pildid kui need pildid, mida sina olid teinud. Ehk siis ei olnud, kas siis ei olnud ikkagi väga teada, kuidas seda kaamerat siis kasutada? Või? No Tiiu oskas kindlasti teha pilte, me tegime ju koos seal temaga. Olid ajad. aga kui haruldane see oli, et inimene oli kaameraga? Noh, tihtipeale sa olid vist ikkagi ainuke grupist, kes pilti tegi. Ei olnud, ikka fotoaparaat ikka oli inimestel käel. Vaata, võib-olla mõnelgi oli, aga inimesed ei viitsinud teha, eks ole seda. Teda ei olnud, nii huvitav see asi ei olnud, aga mina ei tea milleks, mina klõpsasin kogu aeg seda. Kas sa siin, kui see oli siis ju see maja, kus te elasite, eks ole, et kas sa lihtsalt jäädvustasidki siis? Ja ikka selle jäädvustasin selle. Ja ka see vana osa oli vaata, katus oli siin ja selle, ma ütlen, see on väga iseloomulik pilt, et selle maja seda. Ja vaata, see on nüüd maja see teisest otsast ühesõnaga võetud. Ja vaata, palju kanu on, valgeid kanu vanaemal. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kana. Ja see Petja siin ka veel kanade keskel. Aga sa siis ikkagi terves sellest majas tegidki niimoodi ümberringi, tegid nagu pildi? Ja, siin ma olen juba kaugemal läinud ja siit teinud pilti. Et sa ise mäletaksid või kas sa need tegid ka paberile kohe või? Ja andsid kellegile? Ei, no neid ma ei andnud kellegile siis. Need jäid endale. No see on sama kord, sest need vanaema istub siin kanadega, eks ole. Aga siis ma läksin kaugemale ja siis tegin need sellest majast. Aga sa siis ikkagi, sa pildistasid asju, mis olid sulle endale tähtsad, eks? Ja. Et tegid endale, et mäletada? Ja, ikka, et näha, missugune on. Ja neil ongi hea, et on näha. Sa pead liimi vahele panema neile kohe. Aga see on jälle paha, siis ei saa seda pilti ära. Kõik. Ongi kõik. Kõik. No nüüd on üks on põrandal ja on nii ilus album. Tule siia. Tule siia. Näed. On ju see söök. No tule sina ka. Igasugu ettevõtmisi on elus olnud, aga nüüd ei saa jalul ka toigerdad ringi. Koolis sa ju pildistasid tehnikumas, et siis sa tegid ju ikka seal pilte, aga peale tehnikumi, kui sa siis tööle läksid, et siis... No ja siis oligi, et kõige lõpuks ei saanud enam, siis pildi tegemine jäi katki, paberi peale siis ostsin selle suurendusaparaadi. Ja siis sai öösel tehtud pimedas ja solberdatud neid. Aga kui sa tehnikumis olid ja pildistasid siis neid üritusi ja asju, et siis te ju pildistasid, siis sa ei pildistanud neid asju, mis sulle tähtsad olid, vaid neid, mida oli vaja pildistada. Ja. Sest igaüks inimene tahtis pilti saada. Sel ajal oli nii, et igaüks oli huvitatud sellest pildist, kus ta peal on. Aga sellepärast mulle ei meeldigi tänapäeval, et sa pilti ei näe enam ja ongi kõik. See on seal aparaadis. Aga kui sa neid üritusi käisid pildistamas, kas sa müüsid siis nagu koos filmiga ära või? Ei, ikka pildina ikka. Ja ega mina neid pilte siis ise valmis ka ei teinud, sellepärast, et siis teised tegid valmis. Nüüd ükskordki meenutus, et temal on nii palju neid
Tehnikumi pilte ja oma tehtud, et noh, et nemad tegid siis need valmis. Et teil oli niimoodi, et sina pildistasid? Ja nemad tegid pilte ja ma ei tea, kes siis neid turustas, seda ma ka ei mäleta, kes nendest oli. See oli kõik kollektiivne töö meil. Aga siis tegite ka siis väikseid ikka või suuremaid tegite pilte või? Ei, me tegime ikka see postkaardi suurused, jah. Kas te reklaamisite seda kuidagi siis Tehnikumis, et tuleme ja teeme pilti või te lihtsalt tulite? Ei, mingit reklaami ei olnud. Ju siis mõni jälle teadis, eks ole, et seal pidu on ja või oli oma koolil mingisugune igasugu üritusi oli. Noh, ja kus siis ega siis seal kooliruumides nii palju neid ei saanudki teha neid üritused õhtul, siis oli jah, mingisugused ruumides, kus sai käia. Viru tänaval Viru tänav 3 oli mingisugune klubi, seal sai tihti käia ja pildistatud ja peol käidud ja see õpetaja oli väga tore meil seal, ka tema ei keelanud enne, ta innustas meid niisuguseid asju tegema ja. Oota, me nüüd eelmine kord rääkisime ka, et mis see kaamera nüüd siis oli, mille sa peale Tehnikumi end ostsid? Hett oli see, jah. Oota, ja enne Tehnikumiga sa põhikoolis käisid, kas seal oli ka teil koolis olid kaamera? Ei, seal ei olnud koolis midagi fotograafiaga tegemist. Aga mul oli see Smeena, sellega ma ikka... Kes see selle Smeena sulle siis ostis või kust see tuli? Seda ma ei tea, isa oli kunagi vist ostnud selle või... Noh, tema ka noorest põlvest tegi pilte tegelikult. Jah, seal albumis küll üks pisikesed pildid, et need on selle tehtud. Aga siis ma tegin selle 6x9 selle lõõtsaga veel pilti tegin ju. Aga noh, see oli ainult rulli peal 6 pilti. See oli suur rull ja vähe oli peal ka. Teisel oli üle 30 pildi ju sellel kassetil peal, aga see oli jah, 6 pilti said ainult teha. Kas hind oli sama filmidel? Ei mäleta. Ei, seda ma ei mäleta. Ja üldse, mis see film maksis, ma ei mäleta. Aga kas neid müüdi niimoodi kuidagi eraldi fotopoed olid? Ei, fotopoed olid jah. No mitte foto, seal oli, ma mõtlen, ega siis ainult foto ei olnud seal. Ikka, no pärast oli kaubamaja, kus kaubamajas oli kohe fotoosakond. Sealt sai osta. Ja selle fotoaparaadi ma ostsin ka sealt muidugi. Aga ikkagi niimoodi lihtsalt, et põhimõtteliselt kodus vedeles ja sa lihtsalt võtsid ja? Ja. Hakkasid tegema ise? Ja õppisid ju ise täitsa? Ise kõik oma silmaga tehtud. Aga siis vahepeal ikka oli mul see eksponomeeter ka. Aga alustasid ilma valgusmõõdikuta? Ja. Ja pärast siis Tehnikumis said selle või pärast? No jah, ei eksponomeetri sain Tehnikumis muidugi sellepärast, et mul ju ennem seda küll ei olnud, seda eksponomeetrit. Ja pärast polnud seda eksponomeetrit ka vaja, see käis silma järgi kõik. No vaatasid ilma, mis välgus on ja panid niimoodi need peale. Aga välklamp oli ainult Tehnikumis, on ju? Välklamp sai Tehnikumist, jah. Ja pilte sa ikkagi tegid ju kaua, kuniks nii kaua, kui sa tegid filmi peale ise pilte, nii kaua, kas sa tee ju ilmut või suurendasid? Ja, siis tegin, jah. Aga kemikaalid olid ka niimoodi poest? Aga need ma ostsin. Need ostsid, jah? Jah, need ostsin, need ma ise kanud. Aga tead, kuidas see filmi kerimine käis? Sa pidid selle, mis sa võtsid selle karbist selle filmi, sa ei saanud teda niimoodi panna, sa pidid ta kerima sinna peale kuhugile. Ma ei tea, mingi pooli peale või? Nüüd müüakse juba selle pooli peal? Seda ma tean küll, et on, aga vanasti pidi jah, mäletagi enam, mis aparaadil see niimoodi ikka pidi olema, et seal sees oli mingisugune pool aparaadi sees, et ma pidin sinna peale selle kerima, sest ma ei saanud ju ette kerida, mul ei olnud ju seda pooli. Et kui mul see aparaat film sees oli, siis ma ei saanud seda ennem
ennem sinna peale hakata kärima, kui see tühi oli. Ja siis pärast, kuidas teil see ilmutamine käis või noh, ma tean, et no nüüd meil on ilgelt moodne kõik kindlasti. Ei, aga ma lasin siiski ilmutada filmi ära. Ma ise seda filmi on väga vähe ilmutanud. Lihtsalt oli foto need, me ütlen praegu ateljeed, fotograafid, kes pilti tegid ja kes neid pilte sulle ilmutasid ja nihuke teenus oli ja siis viisid selle filmirulli sinna, nad ilmutasid selle ära ja said valmis selle negatiivi kätte. Aga see film sai niimoodi ära ilmutatud ja siis hakkaid pilti tegema. Aga ma olen jah seda filmi ilmutanud ka, aga see on üks igavene solgutamine oli. Seda teha või? Et ma mõtlen, et me tegelikult Eesti riik on nii tillukene, et me kõik olemegi üks suur piir. Kui kiiresti see droon tuleb üle piiri, see on nagu sirdid on kohal, kus tal iganes tahab olla. Kui tuleks teadlik rünnak Eesti pihta ja me näeks seda radarilt, siis oleks meie luure ikka väga läbi kukkunud. Mulle lihtsalt meeldis pildistada. Võidki vaadata lihtsalt kaamerasse. Kapsasupp. Kapsasupp, jah.